Hasteo hirani mol sokpaikya. Hirani mol bai tabuk hasteo nogo nogo nongi tongo susason. Haphangni lag rang subayei obhaino susasonni kok pirjagi tongphano. Soy kwrwi nukhungni lukurungni thani Haphangni a susasonni sep sodosogoi kha lukurungni thani kendro Haphangni naharjak juda tang. Abunino kwchik mangpili belbari adi blok bising khobjaknai brojobasi kamini saikwrwijak bukhuk sonda Laxmi debormani koktomani mangpili umorkawi thangibo Manya Haphangni bata saikwrwingi tongibo Manya Haphangni randi bata yang busa butui tongibo khoroksapono bono nainai kwrwi busa tongibo busa kwrwisuk saisungno tongi tongjajao bukhuk sonda Laxmi jwngjalo kolai tongmani sana muchungibo sanani borok kwrwingi tongmani jorao koktoma express no gana manui Mokolni Mwktwi naragwi malliya bukhuk sonda Laxmi deborma kaptutui no baithangni birmanni kogrok sawi khwnarikha bukhuk belbari block bai gana sasa brojobasi kamini bukhuk sonda Laxmi deborma blockni habanok bai nanglalaingi tongibo Haphangni Mungsa sebmai nangi tongoi kha sajangmani besikdui sawi khwnarikha chini koktoma thumnai no belbarin simi chini koktoma thumnai nipenda bormani o koktoma nainedi nolo Aufilano takoktai bukhuk chungno nai tongnai koktoma express jotono lamchogo jotono khulumo tiprasarongni kami amchayo black heno jungjalungui tongkha obaken dukhu dosa kaka kokok jotono kablaiye samung humung tanglaiye bolong halungni mukiting thakiting kholui bosabutino rungnogo porirui tonjago obhani rungnogo porirui tonjago haste Haphangni thani Mungsa sep sapmaya Mungsa maya tei hor lama hamya tei chamung belakino biya obakena hati haba thanani boni lama bo hamya nokni nokok angkano lama bo hamya tei oni bisingono tongthai khorok beranani thai thunani onok rok kugrok hamya haste Haphangni thani sujuk sujidar maya MLA MDC rok tei amchaini nuk tongphono nugya hai Mwktwi thangjak haste Haphang Mokol Bidhya omo haino jeng phai sopakya belbar ardi blogo khobjak borjobasi kami jeng tabuk nailainai kakini kisa suk rok tamo bomo hai ngui tong nini nukhung dagi kisa kok sai khana nukhung to bebo to sayani angka tamdu dukhuni kongo sang thangka Mwktwi phayu mai saiji mai an Mokol Mwktwi kogo skang ska kongo srai yang saimia hainta nang Haphangni thanele nang kono sepsap kono Mungsa dam kono Mungsa mai agi sipian tongkhon jimino nok damana hoi afro mai je soga phaipang sang tawan bakha khadu tengli joto daga nang thangni naikya kono an suida suju suida mai kono daga kono mai Mungsa kono maya engko nang tamla sai tongjoja kam khayo anggo kisem kuturong no phalta mukitingrok tak otoronggai engko jaga jumi rok bisorok tongmini o jaga kre kisepano ko mai borisana jaga rok kre kisepano engko nukhungwa ajinaila kharo bisur tong aji nai ba kurenta ko bermya masa lo ko ba sangturung kai jala sakai hajira sangturung logo wasu Haphangni thanele nang kono sepsap na de nang angwana nang sukto ebiri chasaraya dukun kong saganga Mwktwi phayu mai ang dukun kong saiji maya sada sarungya thang agagi sin belma kosto kora manda pai bolongni watani jaga songai jaga ang awon jaga tebani kabang tokai ni sabaya 사실 bolong 게 songai sao waraga hajugo lagatani ang sakasuk kepinya amono ang
꼭 살면야 누구나 그야 아니 목도 지스간 파요 사나니 타는 거아 어난 거야 너그러 마나 무슨 거 어비다 보니 바다랑 마나 무슨 앙따우 그야 아니 먹고 본 높이 나빠인 탄가 야 공어 소리양 타강 때 소리야 선도 주앙따 그거 반 뭉사버스 마도 쇼트 그렇게 따바는 봐 내가 배타로 봐 오가는 이네 따로 살면불라 앉아가지고 그리러 따마는 거 마스번 또 쪽하니 그렇게 안 듣고 난다 놀고도 내고 마야 하이카라요 뭐야 그냥 tao khải vào buổi power một cái gì cũng cái mà không sao mà tôi sao tôi cái đó nó sao tôi khéo khai ăn sao tôi suy ăn cái con vừa có quan số tao sao cái đó muốn được tổng cái nhà cái hay rồi ô vừa là nắp vừa sao cái được cả sang sang ăn quan số ta nông ni ration card được bằng tổng bao nhiêu na ration card là tổng APL là BPL cô đôi tay cái giặt cái nini bung khe 천절럭키 parani bung khe 버저바시 borjobasi cái block to nong ni tamo 볼록해 belbari bolong nabla belbari block cái nâng bài ở bao cái cọc salai bele khi nó ta mà là ở bao nó chỉ nên mang plek bele khi nó Mokol kaka koko bao cái cab lại sừng ở bao cái tiprasa kami wo bele khi nó cab jak Mwktwi bai kengtwi bai chỉ nên bukuk sandaloki bong kharan di ja bini sai bo krui sungsani jakar thangmani 10 বছর kai thangka tabuk no khuk no tam khe songsar choli rnai bini thani poja kotorma bokhrogo hilikja bongkha bolong halungni mukiting thakiting kholise basa butui palayo haikoba bohok no thamugui tongo bini nok ki chikapla khorok beranani krui wati pamti kalai tongo haste Haphangni thani Mungsa Mokol nasigya Mokol phiogya obahanya tiprasaro dukhu dosa